DDADC khumlung niluwa jizakmbai khumpui thong noklawo filter ji bharat hakotoriok samani sal balai jaka bharat hakotorni banati sawe asalo banati sawe rekha DDADC ni CEM Ronald Deborma abni aglo nukhung korimal khongka sawe asalni bana berai kha DDADC ni CEM Ronald Deborma panaw manjakha DDADC ni CEM Ronald Deborma DDADC ni kasam CEM MDC Purnasundar Somatia MDC Robindra Deborma MDC Rajeshwar Deborma MDC Prosmit Deborma MDC Jiten Deborma DDADC ni CEO MLA MDC rokno khoboi thekubon adong rok abni aklono asalo participate student ti naimathang bahini rokna yafur zakhap shaukat 80তম ভারত হাকতর ইয়ক সমাজ সালমানি ani jot khazani takukte mukukrongno khakaham te hamzam yafaro happy 88th independence day Wilano respected dignitaries distinguished guests my fellow citizens respected elders mothers and sisters and my dear young friends dini singjot shivo bharat hakotorni yok samasal osal joto amchayo joto state joto institution no palizako omni ongo hisabe no dini singsini khumulung headquarter DDADC and station by or independence day ni salno singpali leitong omono sing o pandani bisingte joto freedom fighters tokno khulumung yaparo je singno yok samas halno gruna bagi choba khlaine joto national heroes no khulumung yaparo omoni logi joto sini ancestral heroes our visionary kings and the brave sons and daughters of this soil je choba khaine sini dignity rights and lands of indigenous Tiprasa people through generation romui je sini bagi lorai khlai tongnai choba khlai tongnai rongbo o salo ang jotono kulumung yafaro dini norok joto sibo norni biskango ang total CM hisabe tini omono puila independence day celebrate khaitani angoro chief guest ni manjak phayo omono tini independence day ni bisingte okogno sanamusungo je responsibility ang manmani o responsibility no ang kubui ke klainai omono sumai ani norokni hamkrai ni bagai sumai tangnai ang joto buma bufa munai anse okra chakra sikla sikli ani sakjalai te joto kamini tongnai lukurokno hamjamung yafaro sini identity no sini fan sini rich culture tai vibrant tradition sini language no sini Tiprasani foundation omobaino sini tinang seram jaknai